Viglia che sono le 6, dai che è tardi, dai che sono le 6 che è tardi, dai che sono le 6 che è tardi Ma che donna, la caccia, dove vanno? Dai che è tardi, ma donna mia che puzza di chiuso, dove credo ci ha addormito Non manco ho fatto le puzze per non rovinare le lenzuola Dai che è tardi, apri sti imbotti, dai, madonna santa, dai, apri sti finestre, su, a scansate le pareti, dai, dai Ma donna santa, pia sto materasso, su Ah, ma che c'è, che te urli, ma che te strilli, che cosa vuoi? Ma mi spieghi? Ma non ti spiego proprio niente, ma io c'ho da fare, c'ho da spicciare, c'ho da pulire Sta casa è tutta a mezzo, sta casa è uno schifo Non so se me ne vado io da sta casa come andiamo a finire Io, guarda qua, veramente io non ce la faccio più Qualche giorno o l'altro io, pia, mh, bocca mia, fammi sta zitta e buona Che qui a casa è uno schifo, c'è una zella in giro Che non sia mai viene qualcuno, che figura, che c'è fama? Mamma, senti, io secondo... che c'è? Io secondo me... oh, che vuoi? Io, sì, mamma, adesso mamma c'ha da fare, devo andare, devo spicciare Qua è tutto a mezzo, io c'ho da far succo, sto tanto indietro C'ho da spicciare, c'ho da pulire, c'ho da fare Tu adesso mamma gioca, mamma Ecco mamma, ti lega sul divano Ecco mamma, te in capretta davanti alla televisione Così non rompi niente E mamma, così pulisce, c'ho da fare Che sto tanto indietro, c'ho da spicciare, c'ho da pulire C'ho da pulire che non sia mai viene qualcuno C'ho da pulire, c'ho da pulire, c'ho da pulire